«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Подкуп. Һатлыҡ. Коммерческий подкуп. Коммерция һатлығы. Коммерческий подкуп. Коммерция һатлығы. По подозрению в коммерческом подкупе задержан заместитель председателя Башкирской республиканской коллегии адвокатов. Башҡортостан Республикаһының адвокаттар коллегияһы рәйесе урынбаҫары коммерция һатлығында шикләнеү арҡаһында ҡулға алынған. По подозрению в коммерческом подкупе задержан заместитель председателя Башкирской республиканской коллегии адвокатов. Башҡортостан Республикаһының адвокаттар коллегияһы рәйесе урынбаҫары коммерция һатлығында шикләнеү арҡаһында ҡулға алынған. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».